الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد عزيز قردشلار وعزيز عزيز طلبالر بلغن رمضان آية تركيا ملتنن ترك قردشمز و مز سما نورجان warahela özjan jowjan walayatynan Abdullah ibn Mas'ud medreseсына iftar ikramysyny beripdir Allahim kabulu mandura ilendersun Allahim ulardan razı bolsun Ramadan ayında sahawatlyg edişlik Ramadan ayında iftar berişlik nihayet fadileti bardyr nihayet bir keremi bardyr حضرت محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم ايضا رمضان آين اون اول قصر رحمت بالمالي اون ارتس مغفرت بالمالي اون آخير دوضختن آذات الله رب العزة رمضان اون اولن دا رحمت بندلر Ve ikilenci onun da bendelerinin günahlarını afu etmeli. Üçlenci onun da Allah'ın günahkar bendelerini doğdaktan necat vermeli, doğdaktan azad etmeli. Sonun için bu Ramazan ay, elhamdülillah bulgun üstlümüzden ütüp bariyor. Allah'ı her bir kardeşlerimizin milleti Afganistan'a beren iftar ikramisini kabulu mendur eylendirip olara ecra azim ziyat nisib etsin. Allahim her bir eden ibadetlerimizi, taatlarimizi, eden ihsanatlarimizi, yakşılıklarimizi kabulu mendur eylendirsin. Sonun uçin bulgun hem hemme kardeşler bulup bulgun ke kardeşimiz, va Rahila Uzjan ular iftar ikramisini Jawzan vilayatining Abdullah ibn Masud madrasasini yiberibdir. Bularning haqlarini xosiy duo deling. Allohim bulardan rozi bo'lsin. Allohim bularning yiberan iftar ikramisini o dargohinda qabul va mandur aylandirib, Allohim ularga azim nasib etsin.